munthu amene amakupanga chipongwe ndi munthu yemweyo amene umadya naye mbale imodzi nkumabwerekana naye zitenje. Lero ndabwera ndi nkhani yokhumudwitsa ya anthu awiri amene anali ma best friends sizinaoneke, moti anthu ambiri ankati anthuwa ndi ma sisters, koma pamapeto pa zonse mtsikana mmodziyo anapha mnzakeyo pomuchekacheka pamimba nkuchosamo mwana mkati pa nthawiyo nkuti mnzakeyo ali oyembekezera. Ndi chani chinawachitikira anthu awawa moti mpaka mnzake wapamtima nkumuchita nkhanza zoopsazi? Anthu amene wawa ndi ndani? Nanga moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Kwinaku mukupanga join WhatsApp group lathu lomwe timatumiza malonda komanso mavidiyo awawa tsiku ndi tsiku kwa ofuna kupanga join. Ndisiya link mu comment box. Anthu awawa ndi Jamila ndi Stephanie. Atsikanawa asanafike pophana moopsa chonchi onsewa pachiyambipo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Atsikanawa anali ochokera ku mizi yoyandikana koma kamba kuti amakulira limodzi. Ubale wawo unali olimba ndipo unakula mpaka pofika kukhala ngati ma sisters. Wina kunyambita switi, winanso nkuzanyambita. Amachezera limodzi komanso kupangira zinthu zambiri limodzi monga muja momwe anthu okondana achitira. Palibe chimaoneka kuti chingawalekanitse olo pang'ono. Jamila anabereka mwana wake woyamba ali ndi zaka 16 ndipo mwana wake woyamba anali wamamuna mu chaka cha 1999 ndipo mwana wina wachiwiri 2002. Kenako 2004 anaberekanso mwana wina wachitatu mu chaka cha 2006. Jamila kenako anapezekanso kuti anali oyembekezera. Stephanie nayenso mbali inayi nkumasosola naye anabereka ali ndi zaka 16 zomwezo. Awiri wa ubale wawo umayenda bwinobwino ngakhale sipamalephera zophinja zina ndi zina. Jamila anali mzimayi ozilimbikirira yekha, amayesesa kusamalira ana ake kuti asamavutike, pomwe mnzakeyu ukuku moyo wake unali complicated, munthu ongozaza ndi zichitochito zambiri. Ngakhale Stephanie anali ndi zimilandu zambiri chonchi, koma izi sizimasintha ubale wawo ndi Jamila. Zinthu zonse zinasintha pa 16 September 2006. Sikuli kunacha zabwinobwino monga muja momwe kuchera masiku onse. Stephanie anayimba emergency call kuitana ambulance kuti izamutenge kupita naye ku chipatala chifukwa choti ankati wachira koma masiku osakwana, ndipo ambulance inabwera kuzamutenga kupita naye ku chipatala komwe atauzidwa kuti amuyeze ngati iyeyo ali bwinobwino. Anakana iyeyu kuteno. Izi zinapereka mafunso ambiri kwa madotolo koma iwo palibe akanapanga, ndipo mwatsoka kamwanako kanali katafa kale pomwe kamapita ku chipatalako. Ndipo Stephanie anayamba kulongosola za mwambo wa maliro akhandalo, koma chodabwisa ndi choti tsiku la mwambo wa maliro Stephanie anasintha kuti basi ngati nkotheka mwambo uchitike siku lotsatilalo kutinso pazakhale anthu omuperekeza. Anthu anali pa maliro nkhawa zinawapeza kamba kakusowa ka Jamila pamodzi ndi ana ake pa mwambo wa maliro wanzake wapamtima. Zitheka bwanji Jamila osafika pa maliro a mwana wanzake? Anthu ena amayesa kumuyimbira foni kumuyankhula pa social media koma kunali zii. Anthu anadabwa munthu cha mtundu wanji kungosowa chotere kamba kuti nzake zamugwera. Tsiku la mwambo wa maliro akhanda lija litafika, Stephanie anafika kumaloku koma mochedwa, zomwe zinapereka mafunso kwa anthu ochuluka. Endi china chodabwisa, chibwezi chake cha Stephanie yemwe amayeneka kukhala kuti ndi bambo wa mwana wokufayo sanabwerenso ku maliro. Izi zimapereka mafunso osaneneka kwa anthu omwe anali pa maliropo. Mwambo utatha, Stephanie nkukakumana ndi mamuna wake kumamufunsa zokhuza maliro zomwe mamunayo anamva. Mkaziyo anauza bwezi lakeyo kuti mwana amatayidwayo sanali wake koma wanzake Jamila. Anamuchosa m'mimba mwanzakeyo pomucheka ndi scissors. Bwenzi lakeli zinamupatsa mantha zimene zizi kwambiri, ali nje kusamvesesa zomwe wamva kalezo, ndipo anayimbira foni ku polisi ndikuwayitanira ku nyumba kwawoko ndikuwaziwisa apolisi zokhuza bwezi lakelo. Ndipo apolisi anafika usiku omwewo ndikumumanga Stephanie, ndipo ku polisi anaulula za upandu wake onse omwe anali akuukonza kwa kanthawi pa nzakeyo. Malemu Jamila asanamwalire pa tsikuli akuti iye Stephanie anamuyitanira nzakeyo kwa mayi yake, ndipo atafika kumenekoko anamumenya nzakeyo
nzakeyo ndi mpando mmutu ndi kumukomola. Kenako anamumata ndi setepu ndi cholinga choti asakwanise kuthawa komanso kukuwa. Kenako anamukokera ku bafa komwe anamucheka pamimba ndi scissors ija ndi kumuchotsamo mwanayo. Mene amapanga izizi Jamila anazizimuka kumakamba kotaya magazi. Jamila anamwalira pompo ndipo iye anamukutira nzakeyo ndi kukamutaya kuseri kwa nyumba yake. Stephanie atamangidwa, apolisi anali akusakabe ana a Jamila koma samapezeka, ndipo patatha masiku angapo anakafunsanso momukakamiza Stephanie za anawo, ndipo iye ananena kuti anawo anali ku nyumba kwa Jamila. Apolisi atafika ku nyumbako anayamba kumva fungo losakhala bwino, ndipo atalowa mnyumbamo anapeza kuti ana awiri anayikidwa mu washing machine ndipo wina anali ali mu dryer, koma onse ataferatu. Stephanie ananenanso kuti iyeyu ndi yemwe anapha anawo atamaliza kupha Jamila, ndipo iyeyu anachajidwa milandu yokupha anthu okwanira 5 ndipo anapatsidwa life sentence. Kenako iye anapempha khoti kuti liganizirepo chigamulocho kamba kuti iyeyu mutu wake siumagwira bwinobwino, ndipo maloyers ake anayikira umboni oti Stephanie anali ndi vuto la muubongo ndipo mulandu wakhala uli ovuta kamba kamadandaulo a Stephanie. Kenako khoti linachosa life sentence ndi kumupasa life imprisonment. Ikani mafunso mu comment box ngati nkhani simunayimvese. Osayiwala kupanga share nkhani ya Stephanie ndi Jamila.